"Idza haddatsar rajulu bihaditsin tsumma iltafata fahiya amanatun." Nalèkana acarèta pasèra orèng lakè' bihaditsin kalabân carèta, tsumma iltafata. Iltafata ay bima'na ghaba 'anil majlis. Maka karè-karè atolè, atolè sè maksod nèka èngghi ondur pasèra ka'dissa' èngghi. Ar-rajul fahiya, maka dhinèng ka'dissa' èngghi, fahiya maka dhinèng iyâ ka'dissa' kalimat. Kalimat sè carèta amanatun panèka amanah. Ai la yajuzu ifsya'u sirrihi. Bâdâ orèng acarèta, "Anu, kè' ghu ta' pas anu." Jhâ' kabâlâ ka orèng laèn, carètana orèng laèn. Jhâ' kabâlâ'aghi ka orèng laèn. Manabi dikhawatirkan orèng ka'dinto lo' senneng èkabâlâ dâ' ka orèng laèn. Acarèta lo' senneng. Malarat sè ajâgâ nèka. Malarat. Biyasana saporana, saporana. Biyasana rèng binè' palèng ghâmpang kaangghuy ifsya'u sirri. Padahal rahasia. Ta' osa kabâlâ, arèya rahasia, kè, ta' osa kabâlâ. Ketika bâdâ orèng acarèta, dikhawatirkan. Itu pakon jhâ' kacarèta. Nèka sè èkoca' ghibah, arasanan. An tadzkura akhaka, sampèyan nyebbhut dâ' ka tarètanna sampèyan bân èkabâtèrraghi tarètanna sampèyan ka'dinto lo' senneng. Mon ta' alako bânnè arasanan, lècèk nyamana sampèyan. Jo anu, kè' ghu ta' padâ, padahal ta' dâ' iyâ, lècèk, jadi bânnè ghibah nèka pon. Ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi wa huwa mayyit. Padâ'aghi bân ngakan dâging. Hadisun sahihun. Hadisun. Aduh, berrâ' malarat. Ki, nas'alullah ta'ala al-afiyah.